Take a seat, bring your story. Sudi one table, endless stories. Take a seat, bring your story. Sudi one table, endless stories. Okay, so tadi lah Cik Khairi cakap lah budak zaman sekarang lah interpersonal skills kurang. Betul. Mungkin sebab phone lah. Orang selalu cakap dulu masa kita muda-muda, when the internet starts lah, maybe my age lah, my age, when the internet starts, orang kata teknologi ni memang can help us a lot in the future, tapi juga banyak disadvantage. Sangat banyak disadvantage. Saya boleh nampak budak zaman sekarang, dulu kita nak cari jawapan ni kena pergi library lah, kena photo state lah, kena buka buku, kena discussion with friends. Sekarang benda dekat hujung jari pun malas nak cari. So ada certain people yang macam menyalahkan parents sekarang. Contoh millennial parents. Mungkin sebab apa yang kita kena dengan boomers menyebabkan millennial parents ni lebih chill dengan anak-anak Gen Z ataupun Gen Alpha dan seterusnya. So maybe we have to change those cultures lah as well. Sebab saya pernah interview lah satu an individual online. So saya tanya dia, okay, tell me a little bit about your background. So you know what she said? Background saya sekarang adalah saya di office. Lepas tu ada kerusi dan meja. Saya pilih background ni sebab interview ni adalah untuk interview bekerja. So saya jam. Sebab if we ask you the same question, what is your background? Tell me a little bit about yourself. Dia mesti akan cakap, okay, history yang lah. correct, background of studies, apa yang kita pernah buat suatu masa dahulu, your skills, you know, apa yang so benda tu sangat kelakar. Tapi saya macam, okay, what actually happened, you know, kepada kids nowadays. So saya rasa itu, walaupun saya tak ada anak saya sendiri, tapi benda tu macam kita ada anak saudara dan lain-lain, kita feel those fear tau, of these are the generation yang bakal menjadi pemimpin satu masa nanti. So kita pas ke Cik Jamal, adakah these concerns comes to your mind because you are those generations? Boomers lah kan? Boomers. Boomers. So the changes you can see orang kata the changes throughout years. Orang kata adakah values tu dah tak ada? Adakah benda ni menyebabkan kita pun risau for your own children's punya future moving forward? I agree with you. You did mention lah, because sekarang ni you mudah dapat informasi. Correct. You don't really struggle sebenarnya. So like our time, boomers time ni, you pass through a phase yang you struggling. Nak dapat information ke, nak pergi mana ke, nak buat sesuatu ke, you struggle from scratch. Tapi kalau yang sekarang ni, macam you cakap, just at the tips of your fingers, you dah dapat everything. Bila benda mudah, you tend to tak value informasi yang you dapat. Satu lagi, kadang-kadang you tak boleh bezakan sekarang ni whether apa yang you dapat tu betul atau salah. Itu yang saya worries, because that will affect in term of what decision making. You punya nanti generasi dan sini punya buat apa kata orang tu, keputusan dia. Sebab apa yang masuk dekat dia tu kadang-kadang suatu yang dia ingat betul, tapi sebenarnya benda tak betul. Contoh macam ni lah, katalah benda-benda yang melibatkan akidah atau melibatkan kalau katakan kita kurang memberikan penekanan, penerangan pasal kita, apa yang diterima dekat sekarang ni, mudah sangat generasi sekarang ni AI kan satu diorang sangat mudah bagi diorang untuk mempertikaikan akidah kepercayaan dia ni. So itu yang saya worries benda-benda macam ni. Ini yang kita sebagai parents, kita mungkin boleh mengajar, boleh memberi, tapi bila dia dapatkan informasi-informasi yang macam ni, alright, dia akan memberikan satu persoalan-persoalan yang kalau kita tidak boleh menjawab dengan secara berhemah untuk dia memberikan rasional balik apa yang dia hadapi, itu akan jadi masalah. Ini yang sekarang ni. Dan kita juga bukannya seorang yang tahu semua benda. Jadi kadang-kadang persoalan yang ditimbulkan tu juga kadang-kadang memikirkan kita untuk mencari jawapan. So ini cabaran ataupun orang macam saya lah, boomer terutamanya, menghadapi generasi terbaru ni, bila diutarakan sesuatu yang kita perlu lebih mempunyai ilmu untuk menerangkan dengan lebih. Dan penerangan orang zaman sekarang pula, dia tak boleh macam kita dulu.
Kalau ayah kata AA lah. Tak berani dah. So but now you have to make it understanding, common sense, logical. So that's the worries atau the toughest part bagi any ayah atau apa sekarang. So you nak memastikan nak memberitahu pada anak tu sesuatu tu dengan keadaan yang dia hanya boleh terima apabila benda tu berfakta logik. Betul. Bukan sesuatu yang ni. So itu yang paling payah yang saya rasa yang perlu di apa ni. Dan satu lagi yang saya dapati yang worry saya lah untuk talking about my kids atau apa is apa ni, katakan tu kadang-kadang saya nak apa ni, worry saya dia sepatutnya mampu untuk membuat satu keputusan yang boleh membezakan mana yang buruk dan mana yang salah. Takut disebabkan oleh persekitaran you membuat keputusan yang salah untuk ni. Itu yang saya takut. Saya harapkan saya dapat membina keluarga yang boleh membuat pertimbangan-pertimbangan yang betul lah. Itu my worries, because that is zaman sekarang ni cabaran dia macam tu. You sangat mudah terpengaruh. Betul. Itulah orang kata cabaran akhir zaman lah. The reality memang kita nampak benda tu subtle. Tapi sebenarnya it messes with your mind. And then kalau katalah sebagai seorang ayah dan ibu pun, kita mesti akan pastikan whatever they are watching, whatever they are looking at, dekat sekolah dan lain-lain. Tapi how far we can go pun susah juga. So you're not with them 24/7. Betul. So the only thing that we can do is try our very best to put a proper foundation. Supaya they can actually strive on their own at the end of the day lah. Sebab you guys are not going to be here for the rest of your life. So kita nak just make sure yang these children of ours boleh survive on their own at the end of the day. Okay, so kita sambung dari situ. Majid, kita dah cakap pasal fathers in your individual lives lah. So now kita nak relate dengan Sudi, the company. Okay. So saya nak gabungkan these questions together and then maybe you can summarize the answer lah. Sekarang you are a father dekat tempat kerja, tapi now you are also sebenarnya a father figure. Especially you lah, the founder. So you are the main, the father figure, orang kata tulang belakang, the actual person yang build this company from scratch. Daripada tak ada apa-apa, the peluang pekerjaan, daripada nothing to something and moving forward, So values yang you practice as a father, your first question is how that influence on your working ethics in Sudi. Number one. Number two, macam mana you nak balance you punya father punya responsibility ni to be professional at work and at home. Sebab you also have family members yang bersama dengan you dekat sini. And ada tak perbezaan yang ketara raising a child and building a brand like Sudi? Nampak berat soalan ni. Ini soalan best. Kita dengan intelligent people ni, kita kena intelligent. Soalan Alright. Zat, kita tanya owner, founder. Okay, silakan. Alright. Okay. Building a company is macam juga dengan mempunyai anak. Because it start with nothing. You start with nothing. Anak tiba-tiba ada. Alright, company you nak bina. Walaupun anak tu tiba-tiba bukan maksudnya tiba-tiba, tetapi walaupun you merancang, tapi kadang-kadang perancangan tu bergantung pada ketentuan Allah. Tapi apabila kita terima perasaan untuk kita membina, membesarkan anak tu dengan kasih sayang, dengan rasa kesabaran dan rasa kata orang tu tanggungjawab memimpin. Whereas untuk bila you tubuhkan company, perasaan yang sama, bukan kasih sayang, tapi perasaan tanggungjawab dengan vision. You punya visi. Sebab dengan anak ni begitu juga, dia ada visi untuk kecemerlangan. Begitu, tapi untuk bila you bina company ni, you bina dari sesuatu tapi dengan ada visi. Dan juga dengan kesabaran, tapi dengan integrity, maknanya dengan kata orang tu dengan ketekunan. You perlu ada ketekunan. Alright? Whereas pasal benda ni membesarkan anak, challenges dia ialah untuk memastikan anak itu menjadi sesuatu yang cemerlang. Tapi membina organisasi ni ialah untuk memastikan organisasi itu dapat bertahan lama untuk dijadikan tempat
untuk ramai orang menjadi cemerlang. So dia punya persamaan yang sama, tetapi dia punya approach ataupun cara dia tu untuk kita membina tu, dia mempunyai katakan tu perlu ada satu perasaan, katakan tu he has to be with passionate. Dua-dua benda tu mesti berlaku dengan passionate. Sebab kalau you tak ada passionate, you takkan boleh bina sama ada keluarga ataupun organisasi. Alright, that's the first thing. Right, the second question that you asked for, saya lupa dah. Balancing. Okay. Balancing your working life and your personal life as a father lah. Okay, so everybody kita ni, tak ada orang yang dalam dunia ni ada lebih daripada 24 jam. Alright. At that 24 hours, it's better you have to balance between your work time and also family time. Bila yang dikatakan why we have to balance that, dalam you kesibukan macam mana pun, alright, you mesti pastikan. Bagi saya balancekan, saya mesti berada dengan anak-anak saya, mesti makan malam bersama. All the time, you must make sure that we are ada bersama, because that is the time kita boleh duduk, kita boleh cakap, boleh bergurau. Because after that, kadang-kadang anak-anak dengan hal dia, kita dengan hal kita dan sebagainya. Tapi we must make sure that is the balance. Dari tempat kerja pula, saya nak balancekan, bila kita punya perbezaan ialah kita di sini, bila ni saya perlu memastikan saya ni adalah majikan. Yang tidak ada saya akan membimbing atau melaksanakan tanggungjawab kerja tu berdasarkan sebagai seorang majikan. Tapi kalau kita dengan keluarga, kita rasa dengan kasih sayang. So two different things. So balancekan tu dengan masa yang kita bersama dengan keluarga atau bersama dengan tu, kita perlu bandingkan dalam masa 24 jam tu, at least 1/3 daripada masa kita tu perlu dengan keluarga. The rest of this is our own focus. So do you feel the responsibility dekat tempat kerja ni, mungkin dekat rumah ada 2 orang je, tapi dekat sini you have 50 yang menggantung harap pada you, need your direction, need your support, comes to you with problems. Dia macam anak jugalah, macam anak juga. So adakah you rasa benda tu sama on both areas? No, dia sama dari segi you punya perhatian, you punya ambil berat sama. Tapi dari segi yang menyelesaikan tu berbeza. Okay. Sebab selalunya dengan keluarga ni is more on emotional. Dia punya decision making, dia punya nak ni is more emotional, because you are handling a connection between a father and anak dalam kekeluargaan. Tapi bila dengan industri ni, dengan di dalam ni, you punya social is more on facts. On pendekatan tu your improvement so is all on facts basis, because you are talking about bagaimana you nak improve daripada satu situasi kepada situasi. So that's how you handle. Tapi benda yang sama is you need to be 100% katakan tu be available for any problems, sama ada di rumah ataupun di organisasi. Cuma approach you tu dengan berdasarkan different. You takkan beremosi bila you buat decision untuk ni. You always based on your facts, apa benda. So your punya decision is always based on katakan tu the needs of the ni. Tapi kalau untuk dengan keluarga, selalunya berdasarkan emosi. Dia punya keputusan tu lebih ke arah you emosi you lah. You punya moods. Approach is a bit different lah. Okay, kita pass tu Cik Khairy. Tenang sikit Cik Jamal macam Bila. Okay, how about you yourself as the CEO of this company kan? The differences of both side, how you juggle, how you approach things, sebab it's a bit different lah. Macam your age differences with Tuan Haji pun a bit different. So your pandangan, how you approach things in life pun a bit different. So how do you answer to these questions? Oh, okay. Soalan ni best sebenarnya, because this is how we relate our private life ataupun our normal life dengan office, and how we carry the father figures in the in our occupational kan, in our working life. Okay. Saya agree dengan apa yang Tuan Haji cakap. The best part is in here, he's my father in here, it's mentoring. So kalau perasan dekat sini, kita ada founders Haji Jamal yang mentor saya. Okay, saya ni pun macam kalau kat rumah macam anak sulung lah. Okay, so then you see how we grow the company, sama macam how he want to shape me, okay, to become somebody yang berbaloi dekat luar. So and I
appreciate that. Okay. That's why sometimes it goes in happy way, it goes in hard way, it goes apa. Tapi kita faham because this is the the learning curve yang kita kena go through. Okay, and Allah sediakan kita ni semua ada kelebihan dan kelemahan masing-masing. So sama dengan family pun sama. You will see your anak-anak, you got anak-anak yang different specialities. Orang ni dia pandai bab ni, orang ni dia pandai bab ni, orang ni dia pandai bab ni. And as a father, you nampak benda tu, then you try to polish based on that. Dekat sini pun sama, we do the same. So, bila kita nampak orang ni bagus kat bahagian ni, why don't we polish this one untuk dia grow kat situ? Because he might be very good in here, tapi tak bagus kat sini, tapi orang lain boleh cover. So, this is the one that we balance. We use our father punya character tu in helping this company to grow bigger. Father instinct Father instinct. So kena ada macam tu sebab sometimes we will see also dia punya differences kan. Then itu adalah benda yang ni. Okay, soalan seterusnya tadi you tanya, you kata how I balance here and also dekat rumah. Okay, sebab kat sini seorang dia, so okay lah kan. Dekat rumah elemen yang sama yang saya cakap tadi tu, because I using the same element to approach. So, okay, best part is baby boomers, the Gen X, millennial Gen, you millennial kan? Millennials, kan? I Gen X kan? Dia pun tak tahu itu. Tell you why. So I X. Millennial lah. Millennial lah. So boomers dengan Gen X ni dia boleh sekali sebab memang bapak saya pun boomers kan. So we can absorb. Okay, millennials ataupun yang Gen Z apa semua ni, they will be different. So maybe the dissemination ataupun cara nak menyampaikan tu from Gen X ke bawah mungkin lebih approachable. Macam tu. So saya perasan benda ni sama. Ni you will find hard. Contoh like my father pun sekarang, the way dia layan cucu dia lain lah. Lain kan. Dia layan cucu, kalau emotional bank tu dia will be different. Tapi kalau dia punya garang dia tu, cucu akan lari kan. So I understand. I kata tapi kita faham ni sebenarnya untuk benda ni. So this is something yang we can use this father character dalam mencorakkan sudi lah. Okay, faham. Okay, kepada Cik Azad pula. Cik Azad ni lain sikit sebab he's in production line. Macam both of you. Dia ada staff to handle. Correct. Dia dekat production line. So you punya staff, okay, walaupun majority of the staff memang bawah this tu lah. Tapi you have staff yang memang buat kerja operationally tak? Okay, you tahulah dengan panas, dengan apa kan. So how do you manage that? Dan memberi motivation, it's different kan. Dekat anak kecil lagi tak kisah. Dekat sini macam mana? Okay, like experience saya usually of course start usually selalunya during working days. Masa balik tu I will always, while tengah pergi ke rumah tu, dalam kepala dah mula plan to next day. Okay. So to next day, where should I put, how, and then to fulfill the orders. Okay, so in the meantime, so I will set my mind lah, siapa dan sebagainya. The deadline until the end of the day, which is 6 o'clock. So morning pula tu bila start, I will always sambil tengah bersiap tu akan tengok ada tak message masuk. Ada tak WhatsApp masuk ke apa, because saya tak datang lah tu lah ni lah apa. So because sometimes ada dua things, so plan kita akan lari. Correct. So we need a plan B always. So I will always keep plan B kat belakang tu lah. So and then dah settle tu, okay, so okay, ada kalau contoh go as plan, okay, happy lah pagi tu datang. And then usually pagi datang kita kena dengar lah, okay, kena selesaikan masalah masing-masing, because before kita nak masuk ke fasa pagi tu, kita datang masing-masing ada cerita masing-masing sebagainya. Kita nak transform pukul 8 tu during roll call, nak transform ke fasa bekerja. Fokus lah, fasa fokus tu. So sebelum tu, so saya akan buat apa, saya akan selalu mendengar sebenarnya. So at least to comfort them ke apa ke, because this involves productivity. This involves productivity, how they going to continue their day during the whole day here. So contoh kalau pagi tu they might have some things at home, mana-mana ke, any issues ke apa, so we might be a comforting person for that. So that's what I always practice lah. So
So because bila kita tend to at least be positive to them, kita bagi some motivation or what, so and then their work for the whole day will be fine, insyaAllah. Boleh. Dia dah. Boleh. No, I think I want to add something about what you say, something bagaimana untuk membina keluarga dan juga di sini. Sebenarnya you kata di sini apa yang saya buat dalam bentuk kekeluargaan je lah. Dalam keluarga saya bentuk kekeluargaan, tapi dalam tempat kerja ni pun saya rasa I think we are like families. They don't feel that I am the boss and diorang ni. So I think everybody, I think they can conquer lah. the family spirit tu ada dalam studi. We are more kata orang tu coming here with bukan hanya bekerja. My staff saya rasa lah, tak tahu if I'm wrong you have to but for me I think they feel that we are a very big family. Alright? Yang kita orang tu mempunyai satu visi, mempunyai satu kata orang tu usaha yang sama. I think we have built a culture, a family culture in studi, which is so this is I think if you ask me the question how I look at it, this is how kita bawa semangat untuk kata orang tu bukan hanya bekerja, tapi semangat dalam keadaan kata orang tu bekerja dalam keadaan motivated, gembira, right? So this is what we are doing. I just nak tambah add what you are doing. Okay, you nak tambah apa-apa lagi ke from so usually apa yang like I said just now, like even Cik Jamal added, where we as a family kan, so bila kita nak menggerakkan kapal tu, so like Cik Jamal dah set for us, so and then from CKK ke kita, so we must always bagi saya lah balance, we must not always show like contohlah I'm handle feeling, so I must be there for them. Must be present. Must be present for them. So because kadang ni bila kita kat production line, because adalah kadang musuh production usually is QC. QC of course ada je ni, so biasa ada yang terasa hati lah, ada yang ni lah, ada yang ada, so kita kena jadi pendengar, so kita kena bersabar, kita kena macam-macam benda ni walaupun kita buat betul ke apa ke, ada je komplain because we are very strict with our process. So QC tu macam kakak sulung so macam kita selalu dia akan counter check kan. Saya selalu tanya kakak TV dah turun belum. So kita ada kita punya ni lah. So counter check, so but me in the middle, saya tak boleh support I mean can't support my line just macam tu, because we have our process, because it's getting to our end customer. So we have our customers yang mana dapat our end product. So kalau kita kadang bila jadi isu-isu macam tu, so I will try to balance. Masa tu lah kadang saya susah sangat nak balance, because nak fahamkan orang, so and so on lah. Tapi end of the day where they understand, kadang lepas kita dah settle apa semua tu, dah berbaik semula. Where QC kan ni dia carry on buat kerja macam biasa, pastikan benda-benda kita buat tu semua betul and so on lah. So that's how I will try to balance kat sini, because usually kadang kita production line, of course we have sometimes we do have longer hours, we have to focus on overtime, producing and so on. Bila kita balik tu, saya cakap anak kecil lagi, so nothing much for us to like just go makan-makan, cerita sekejap dengan wife and so on, tidur, main-main kejap lah. So that's for me. I think oleh sebab kita ada that culture of family, kita gaduh macam mana kita akan tak ada apa. Okay, lepas tu tak ada apa dengan sama kisah tu, kejap tengok dah mula cerita gelak-gelak lah. So cuma dia kena ada some punching back in the middle. So saya akan selalu bila dah tahu apa-apa saya dah dengar, jadi saya akan pergi, they will just express their feelings to me. I will listen. I will not support this, support that. I will just listen. Kejap tu tengok dah, okay dah. So that's all. Janji our products are safe. Tu saja. Tapi selalu seorang orang memang macam tu pun, sebab mothers they emotional. It's always emotional because we have so many hormones in our body lah, basically. That's what makes a woman special lah. Tapi that's why orang kata to stabilize in this world, we have to have men. Because men je yang boleh macam no matter what kan, they can go with a straight face and say okay. Boleh. Macam tu lah. But at the end of the day, I think everyone punya health is very important lah to build this company and to move to a better future of course. Exactly. Okay. So oleh sebab ada dekat you. Okay.
what do you hope for your child lah? 20 years from now ke, bila you dah tak ada ke, you know, your hopes for your child, apa yang dia akan jadi ke, you know. As we say, kita tak tahu, ada orang yang ayah ada dengan kita sampai, ada yang, you know, ayah pergi dulu atau mak pergi dulu. So sometimes kita tak tahu kita punya life kan. So your hopes for your children, maybe 20 years from now when you are not here anymore ke, macam mana? Saya nak tarik sikit daripada point yang Cik KK beritahu tadi, where attitude, adab dan sebagainya lah, where evolving. Di mana zaman sekarang budak-budak tak ada benda tu. Betul. Macam kita ada still rasa takut tu lagi, pakcik kita, makcik kita segan dan sebagainya. Kita at least kita tahu macam nak kata, you know, he's our uncle, he's our auntie. But zaman sekarang saya tengok masing-masing budak-budak, especially yang upcoming ni, dah tak ada. What I can say is, before everything comes first, attitude. Diri sendiri tu kena faham, and he must always be a straight person. Bagi saya lah, saya expect him to be that, and then insyaAllah success tu akan datang. But when you don't, the character building lah. Character building, because bila you tak respect orang tua, susah. Betul. Susah. Macam mana, tak kisahlah kita ada some other point of view. Kadang even I also, saya sendiri pun pernah kadang-kadang bila ayah bagi some point, kita tak agree. Correct. And so on. But ada limit dia. We must know our limit. Where walaupun macam mana kita tak agree, but it might be wrong. It might be yes, it might be right, it might be wrong, and sebagainya lah. But then when you build your character, insyaAllah lepas tu, because even saya sendiri, kita pun ada buat banyak silap, tapi in the same time we are building ourselves. Especially bila ada anak ni, saya rasa saya tengah build lagi. Kadang to be honest, like saya suka observe orang. Saya akan kadang Cik Jamal, kadang Cik KK, how macam mana diorang bercerita, macam mana diorang cara bercakap, cara present during in the meetings, and I like to observe. So there are some values that I learn. So when I learn, I try to practice. That's what I expect my son also, insyaAllah, where he also can learn from leaders, for example, leaders everywhere. Okay, we can pass this to KK. How about you, Cik K? Okay, to see my 3Q lah kat rumah kan. 3Q, anak semua Q lah, Q. So my 3Q, Q1, Q2, Q3 lah. So kalau kat office, Q1, Q3 dah macam KPI lah kan, macam ni kan. Tapi that's ni panggil dia. Basically, my hope 20 years from now, okay, saya pegang motor sekolah saya lah kan. And then benda tu, saya rasa benda tu yang memang kena semua orang ada lah. Okay, for 3Q ni, you kena ada ilmu, iman, amal. Walaupun dia macam motor kat sekolah, simple motor kan, but that is the most important. Sometimes people tak perasan benda tu. You must be berilmu, because bila dengan ada ilmu, you boleh buat macam tadi yang mana Jamal cakap tadi, you boleh bezakan yang mana betul, yang mana tak betul, apa yang bagus, apa yang tak bagus, with ilmu. With ilmu also, you boleh pertingkatkan diri you boleh elevate yourself to become somebody. Kalau tak, kekayaan sahaja ke apa benda semua tak boleh pergi jauh. So ilmu penting. Lepas tu you must have iman. Okay, you ada ilmu tapi you dah jadi riak, you dah jadi apa semua ni, you tak ada iman, gone. Okay, you can be a very good people tapi you like Fir'aun buat apa kan. So you must be ada iman kat situ. Dan lepas tu amalan. Okay, amal maknanya you beramal dengan ilmu yang you belajar tadi, so you jadi someone yang bagus. So sometimes the apa nama kat sekolah tu dia panggil bukan logo, apa dia panggil, ilmu yang kan ada kat sekolah, ilmu cogan tu very so nampak orang lama ingat cogan. Cogan kata. But that one very very good, you know. People don't ni. Alhamdulillah saya dibesarkan di sekolah yang okey lah, bagus bagi saya. Smart Labu tu ajar saya ilmu, iman, amal ni. Tapi ramai orang nampak ilmu, iman, amal is just a normal cogan kata. Tapi if you go deep on it, terdabur sikit daripada ilmu, iman, amal tu, you boleh dapat ayat-ayat ni, which is you akan jadi intellectual yang berulama, yang berintegriti, yang berilmu, beriman dan beramal pada satu ketika nanti. Itu je. Okay, kita pass lah. How about you, Tuan Haji? I think apa yang di-express oleh Azad dan juga apa tu KK, I think that's just always a hope for the same thing for anybody's lah. Alright, I because macam saya kata, depan pencabaran akan datang ni sangat-sangat mencabar, sangat-sangat berbanding dengan what we have gone through. Alright, so tu yang dia agree, ilmu,
sebenarnya saya kata awal-awal, you must be able. Saya paling takut kalau dia buat, orang boleh buat keputusan yang salah berdasarkan tidak dapat mempertimbangkan benda tu. So to do that, itulah saya kata untuk 20 tahun akan datang yang saya risau ialah keadaan mempengaruhi kehidupan. Fitnah ni tak ada batasan masa zaman kita. Kita duk fikir macam mana fitnah tak ada batasan. Alright, rupanya hari ni TikTok, WhatsApp, FB, you buat hari ni dalam 5 minit dah semua orang tahu. So that's why kita say, this is something yang kita kata suatu benda yang kita tak pernah terfikir dulu, ia berlaku sekarang. Dan mungkin juga apa yang telah diberitahu juga pada kita akan datang ialah bila orang kata Dajjal. Kan? Dajjal sebagai orang kata dulu apa makhluk bermata satu dan sebagainya. Is that true in term of orang sekarang? Kalau yang beritahu, tapi the word is, I think, bukannya the figure itself, tetapi kerosakan yang sedang digambarkan. Sebab kalau kita tengok sekarang pun yang mata satu ni telefon. Oh ya. Kan? Pak, betul juga tu. Betul juga. So it might be a metaphor, it might be everything, but it's all about something yang saya takut, benda-benda macam tu yang akan menjadi suatu, dan dah diberitahu juga akan akhir zaman sebagaimana. So this is something yang kita harap anak-anak yang kita tu tidak tergulung atau tidak termasuk dalam kerosakan di akhir zaman. Itu yang paling saya takut lah. Tapi bagaimana kita nak mengatasinya atau apa, kita hanya boleh buat termampu sekarang, seperti mana yang KK cakap. Kita berikan ilmu, kita berikan pendedahan, kita tunjukkan bimbingan. Itu yang saya punya pandangan lah bagaimana. Kita tak boleh tentukan, Allah tentukan, tetapi kita cuba sebaik mungkin untuk kita pastikan bahawa apa juga cabaran 20 tahun akan datang, sesuatu yang bagi saya zaman ni mencabar, 20 tahun lagi akan datang akan lebih mencabar yang kita tak tahu. Betul. Right? Kita tak mencabar dari segi kita kena pergi war, tapi kita tengok war sekarang ni is in our mind tau. Betul. Lagi dangerous. Even yang dia katakan dulu ialah katakan dalam ayat Quran dia kata dukang. Suatu adalah benda yang gelap dengan apa ni. Kalau kita tengok sekarang senang je, jatuhnya atom, jatuhnya nuklear, dan jadi kalau kita fikir is dukang. Right? So this is all been told, tetapi benda tu kita kadang-kadang kita start berfikir sekarang. That is 1400 tahun dulu yang beritahu, kita boleh berfikir sekarang. This is what happening. Alright? And kalau kita nilai, ini yang kita takut. Ini yang kita worries jika anak-anak kita tidak dapat, ini yang kata tadabbur. Buatkan sesuatu apa benda yang kita baca tu, kita cuba memikir secara betul-betul apa sebenarnya yang terkias, apa benda yang tu untuk dihadapi akan datang. Itu yang paling menakutkan lah bagi saya. The worries, right? Okay. From the point of father lah. Point of fathers. Untuk anak-anak. So sebab ni semua saya rasa topik yang berat lah. Bercakap pasal ayah, nampak tak? Topik dia berat sebenarnya. So I can close this topic before we go to a lebih santai punya session kejap lagi. My closing quote is, legacy bukan sekadar apa yang kita bina. It's about the people you nurture and the values you pass on. That is the actual quote sebenarnya. As a father figure kepada sesiapa pun, that is the value yang kita pass on lah to the future generation. Macam mana dia orang nak move forward with their future. Okay, so kita stop berat-berat ni. Kita go to a ringan sikit. Saya nak tanyalah pengalaman anda bertiga lah Dululah masa kecil ke besar ke, pernah tak korang dengar bunyi ni? Dalam toilet waktu mandi. Siapa yang selalu buat tu? Ayah. Ayah lah. Adakah anda yang buat? It's the same thing. So saya selalu terfikir tau. That one legacy ke? Saya nak tahu. Saya tak tertanya lah my father kan. Tapi saya nak tahu sebenarnya apa yang berlaku dalam toilet tu sampai macam tu. Sampai macam tu sekali. Tak, saya tahu. Dia bukannya kita nak buat-buat. It's nature. Adakah sebab tengah menggosok gigi tak, it's by nature. By nature, I don't know.
That's man kot. Ya ke? That's man kot. I don't know about you. But Saya sebab gosok gigi. Soal gosok gigi? Kan? Gosok gigi dan saya dia. Tapi kadang-kadang saya gelak agak. Saya cakap, oh dulu kecil-kecil betul lah kan? Kan? Sebab kadang-kadang kat luar saya dengar tiba wife saya gelak ke anak saya gelak. Saya cakap, you're right. I don't know. I jadi macam kebiasaan. Adakah Azad pun sama? belum sampai. Belum lagi? Belum sampai ke? Belum sampai lagi. Dia kena dah lebih 40 ke atas. Dah start lah. Masih diam lagi. Okay, masih dia lagi. Okay, so itu. Okay. This one is a challenge. Saya nak tanya tapi kita tak nak semua, dia macam satu tu seorang yang jawab lah. Kita nak tengok orang tahu ke tak. Okay. Saya nak challenge today's lingo. Okay. Macam contoh. Skibidi. Adakah anda tahu apa tu skibidi? Itu contoh lah. Okay. So kita nak try each and every one of you. Okay. Siapa nak try? Boleh. Okay. Azad. Okay. Kalau orang cakap no cap. No cap. Can you please try to see if you know what no cap means? Atau in a sentence ke Like maksud ke? macam susah sikit nak ni. Tak terfikir kan apa tu no cap No kan? cap, ya. Limit bukan? Macam mana? What do you think? No, it's not a limit. Dia macam Totally lain. dia tengah cerita lah. Dia Okay, saya bagi contoh lah. ya. Okay. No cap. Yeah. Itu memang berlaku semalam. Ya, dia Like dia that. dia tambah phrase tu untuk nak start ayat dia. Phrase tu is Yeah. like no lie, like Ya, seriously it happens. seriously. Serius lah. Ah. Tapi tak pernah dengar. No cap. Ya. Okay. How about KK? Okay, mempuih. Yang ni tak kerti ni lah. Okay. Perkataan yang kedua adalah drip. Drip. Yes. Ini lingo sekarang Serius lah. nanti boleh try tanya your anak-anak. Drip. Drip. Oh, cool man. Drip minum apa? Kan? No. Tapi dia ada kaitan apa you cakap tadi? Yelah, minum. Maybe zaman kita cakap you look fly. Okay. Tapi zaman sekarang they say you look drip. That mean your fashion sense. Kalau benda tu macam very good, you know, you have the style kan, orang cakap you look drip. Serius lah. You look drip today. Oh. Dulu dia cakap ni you grand mah. Grand Gerek say. Oh, drip Oh, tak tahu. drip. I feel bab tu. Zaman sekarang. Betul. Ini kalau ni dua pun habis, ni lagi lah tak tahu. Okay. Tuan Haji. Sus. Masya Allah. What do you think sus can be? Something yang kata beres. No. Huh? No. Kalau in a sentence, orang boleh kata, you know there's something sus about what happened in the factory yesterday. Oh, something yang berlaku. Yang tak di apa? Atau satu Dia macam- benda teruk, satu benda teruk. Correct. Dia something yang you macam suspicious. Oh, Something yang shady atau trustworthy. Maksudnya macam you cakap, okay, what happened to the machine? Tiba-tiba there's something sus yang happen. Oh, okay. Itu maksud sus. Sangat dah nowadays lah. I don't think I need to learn this. Kita tak tahu sebab sometimes bila budak-budak tengah borak kan, you tak tahu kan. Okay, there's one thing orang buat sekarang. Sini. Tahu tak ni apa? No. Kalau you tengok TikTok, Cik Kes orang tengok TikTok ni. Apa ni? Ni. Oh, kita tengok TikTok yang tua-tua ni. Ya, update lah. Ni. Ada. Tak, you perasan tak? Sebenarnya okay, betul lah. Ni satu benda lagi yang nak bagi tahu. Ada the facts lah. Kalau katalah, you can see, budak muda dia akan tengok YouTube. Lepas tu budak-budak ni. Tapi kalau dah start 40 ke atas, kita akan tengok apa? Kita akan tengok politik. Kita akan tengok world punya ni. Benda-benda facts lah. Agama. Dia punya content tu different. Content different dah lah. Okay, so yang ni Ni, apa Betul tak? No. orang akan kata agreeness. I agree with you. Yeah, agree. Yes. Dia punya gesture tu lembut sangat. Lelaki dan perempuan ni buat. I agree with you. Agreeness. Okay. Letak tepi linggo lah. Okay. Ini short form punya challenge. Oh, short form. Short form. Okay, saya nak bagi dekat Tuan Haji dulu lah. Allahu Akbar. Tuan Haji, BRB.
Oh, biar tahu. Be right back. Tengah bangga dia kata. Okay. Wah, hebat. BRB. Selalu lingo in the phone lah. Orang kata BRB. Be right back. Okay. TTYL. Talk to you later. Wow. Okay. GTG. Got to go. Okay. Ini okey lah. Ni kita boleh teka Go back. Boleh Jamal. IDC. IDC. Yes. IDC. I don't know. Tak tahu. Dah dekat tu? Nak rekat dah. I don't conquer. No. C tu kena tukar. I don't know. I can't Sikit lagi. I don't see. No. I don't care. Dapat ada bantuan. Ada bantuan. Okay. Panjang sikit. Okay. IYK. If you know, you know. Yeah. Wah, hijau. Last one for you. YTJT. YTJT, no idea. Tak tahu. No idea. Bahasa Melayu. Ni bahasa Melayu. YTJT. You Kan. Okay. Okay, kita nampak. Dia ni yang lebih TikTok ni. Yang tu tahu lah. Selalu ada hashtag. kan the phrase YTJT. tapi dah YTJT kan? Yang tahu je tahu. Yes. Okay, consider pass lah. JT. So, kita tahu orang zaman sekarang lagi nak short form. Kalau boleh lagi short. Kalau dulu YOU is you. Lepas tu kita go to you. Ataupun OK jadi K. Sekarang a full sentence. Ya. Short form. Apa nasi lemak dah apa? Naslem. Kan? Yes. Migor. Will that affect orang punya in terms Ya, dalam buat bahasa. perangai, You're right. apa ni? That's the reason why ChatGPT is here. Encik Jamaluddin. Oh. Tapi itu pun in the form of ChatGPT pun saya perasan budak-budak tak baca balik pun apa yang ChatGPT tulis, dia hantar saja. Itu pun satu benda lah. So kalau you nampak tunggang langgang kan. correct. Kalau you nampak tulisan tu nampak wow gempaknya awak, tapi bila tulis sendiri tu memang kantoi. Ataupun dia memang nampak gempak tapi dia tak baca balik the facts yang dia tulis tu. So bila dia submit, dia punya tu macam kantoi sikit lah. Sometimes lah. But that's the reason why ChatGPT is here. So kita tak tahu now how budak-budak buat essay lah. Kita tak tahu how lah. I share baru-baru ni lah anak baru lepas exam ni. I cakap dengan dia, kalau karangan ni bubur lah satu ayat. Sebab kalau English kan, dia kata, okay, I hope you are in the pink of health. Kan? Kita ayat tu, macam dulu memang hafal akan letak kan. How are you? I hope you're in the pink of health. So, balik macam tadi Jamal cakap. Dia kata, apakah kena buat pink of health? Apa benda pink of health ni? I kena terangkan pula. Kalau you sihat kan, muka you akan kemerah-merahan. Dia nama dia idioms. Idioms kan. Dia bagus yes. tu kan. Dia macam plethora of things. You know, those words. Tak pun, dia kata, babatak pun memanglah aku tak putih. Aku tak adalah pink of health, saya cakap. Tapi there's something lah. So, I kata macam, okay. But, they start to use the perkataan yang pendek-pendek lah. So this is the thing yang saya pun risau. Saya kata macam I have to go through balik, tengok balik dia. I think parents have to do that because sometimes penulisan tu macam saya dulu, kita belajar idioms ataupun kita tulis in a nutshell. You know, there's always two sides of coins. Mine will always outshine yours. Those things are added value to essays sebenarnya. Tapi mungkin budak-budak sekarang don't go, because I told you nothing in books, nothing in social media. So benda-benda tu kita risau on this new generation. Can they actually write properly and speak properly, especially on conviction lah. Kadang-kadang nak present pun lemah tengok kan. Tapi that's the reality. As kita generasi sekarang, I think we have to make sure the culture tu stays lah. Jadi our future generation tu tak ni lah. Okay. So saya rasa kita dah go yang berat, kita dah go yang ringan. Saya rasa lama juga kita punya podcast ni kan. Perasan tak perasan. Lebih dari 1 jam 30 minit kawan-kawan. Perasan tak perasan kan? Tak perasan. Tak perasan. Okay, so before we end, I would like to say thank you so much kepada saya punya tiga special people yang datang hari ni, Tuan Haji Jamaluddin, Encik Carrie dan juga Encik Azad, for giving us your time to be on the first Sudi podcast, One Table Endless Stories, and hopefully in the future
we can Banyak have More more of topics to this come. podcast and more topics yang kita boleh cover lah. So kalau you guys pun ada topics yang nak kita cover ataupun ada soalan-soalan mengenai sudi or anything about this industry or anything about anything under the sun, feel free lah to comment, hashtag, follow us, and then share this with semualah rakan-rakan anda kat luar sana. So once again, I would like to say Happy Father's Day to all three of you. Sebagai seorang anak jugalah kepada ayah-ayah yang mungkin tak ada ayah di luar sana ke, yang masih ada ayah ke apa kan, guys, please, selagi masih ada, be with them. That is very, very important. Time tak akan kembali once it's done. It's done. So itu pesanan saya sebelum saya mengakhiri lah podcast kita pada hari ini. So kalau ada kesalahan silap daripada apa yang kita buatkan hari ini, minta maaf banyak-banyak. Yang mana yang very good datang daripada Allah, yang not very good tu daripada kita sendiri lah, insyaAllah. Okay, so itu saja untuk kita hari ini. Saya Syasha dan kami daripada Sudi One Table, Endless Stories. That's all. Assalamualaikum. Bye. Take a seat, bring your story. Sudi. One table, endless stories.